Jõulud on aeg, mil sa tead, et kevine valat üksinda koju. Merry Christmas. Ja vaid visa hing saab päästa päeva. Not yet. Kuid on ka palju muud, mis jõuluhtul kogu pere teleri ette toob. Teeme suud magusaks maailma parimate piparkookidega, mis meelitavad kohale ka laste lemmiku lammutaja Ralfi ja täidavad pisikese Maikeli jõulunistuse. Õhtu lõpetame 101 Dalmaatsia koera seltsis, et järgmisel õhtul nendega juba uuesti ühineda. Lisaks teevad meile rõõmu väikesed karvapallid ja kungfupanda ning esimest korda jõuab teleekraanile üksinda kodus 5. Salamissioon. Lõbusate seiklustega liituvad nii Tuhkatriinu, Shrek kui vanad sõnud Madagaskarilt. John McClane'i jõulupühad kestavad aga suisa esmaspäeva õhtuni välja, kui esilinastub Visa Hing 5. Tiliseb, tiliseb, koos kolmega.